Arui ngathor matuimiwui Bible text, Luke chapter 12, verses 13 to 21. Luke kapi kasang 12 tuizā 13 eina thuilaga 21 eina tangda. Tuikuina kashānga mangkhamawui chānjam. Yarui ngachaiwui eina mi akhana ali hānga, Ojā, ishāvāna haimi kahai shimlui chi ilila ngayarmi khavai, ishāmeili kahāngmilu. Jishuna ngahānkai, mayara, nani khaniwui tungli bichar sāme, kala ngayarme sākhavai ili khipāna kapangsang khala? Chieina ana athumli hānglui, ning khariklu kala khangamarli ning ngasharlu. Kaja mikumo akhawui mirin hi awui lan tarākha khalei chili khalei maningmana. Ana chānjam akha hānga, kashānga akhawui luili heiun tarākha unga, kala a khalatta chukmachuiya, iwui heiun hi kachip khavai apam maleithura. Kathā usi khala? Chieina a khalatta phaninga, ina hithāda sāra, ina iwui chum pheihailaga hakkhamei akha sākhuira, kala chili iwui mā kala thongthāngbing kazipra. Chiwui thili ina imanglāli hāngra, he imanglā, nana zingkum shirākha shichin khavai khamathā ot kachungkha chi kazipsang haira, leiyālāk eina okthuilu, zālu, manglu kala ringphākhuilu. Kha Varena ali hānga, he mangkhama, arui ngayā nawui manglā khuithui haora. Chithākha ana kazip kahai lan saikora chi khipāwui ngasāra khala? Chi tākam eina a khalattawui vang lan tarākha kaziphailaga Varewui miktāli makashānga mi chi chithāi, da Jishuna hānga. Amen. Bible wuili seihā kasāwui maramli tuizā 500 zangda lei. Shitkasangwui lungli Bible hili tuizā 200 zangda lei. Paisa lanwui tui maram hili tuizā 2000 Bible li zangda lei. Chiwui khalatpava Bible hina lan, paisa hi serious sāda khui kajina. Lan hi kaphā shong shichinpai, kashi shongla ngasaipai. Mikumo ithumli atam kachida ngashikda khalei, ngacheimida khalei hi lanna. Chieina Bible na hi serious sāhaokida Bible hili zangda khalei, lanwui apongli zangda khalei hi verses hi 2000 kajina. Jishuna Manglā Katharawui apongli tamchitheida leilakha, yarnao akhana rālaga ali lanwui maramli khararchan rāsai. Jishuna Manglā Katharawui maramli khi sākhala jiakha ithumna ngahānlāk kahai question. Morei katonga pheomeishapa, kha Manglā Katharali chipat kha pheomeishapa kaji maramli Jishu khararchan sāda khalei. Chi atam tharan hili yarnaopa hina rālaga ishāmeili, ishāvāna haimikahai shimlui chi mathāda ngayarmi khavai vang hāngmilu da hānga. Chiwui khalatpava yarnaopawui ningli zangda khalei, thāda lanwui mang ningli, thāda awui ningli khaning pamda khaleina wo. Ojā akhana ocean wui matangli tamchitheida leilaga matuida leilakha, katamnao akhana, ojā ina akha ngahānkajo makathei khalei haowa. Khida jiakha, aja ishi khi hāngngarakla da ngahānsa ojā ringphāla. Tamchitheida khalei chiya angkawui maram. Kha katamnao palongpa china, katamnaopa china khangahānpava zat phakazāwui maram. Jishuna tamchitheida khalei chiya Manglā Katharawui maramli. Kha yarnaopa china Jishuli ngahānda khaleipa chiya paisawui maramli ngahānda khalei. Chiwui khalatpava yarnaopa chi Jishu ngalemli pamlaga nganālala manganāsang jidala. Awui ningliya, akui ngathokliya, lan paisawui mang nganingthuihaowa da, Jishuna Manglā Katharawui tamkhami chi ana mashāthu. Awui ningli lan mang leihaoda, ishāmeina lan ishiwui shimli katong khuithuihaora, ilila khayang ngayarmi khavai hānglu da, Jishuli ana thāda rāhānga. Jishuwui eina nganākhuiki kajipa maningla, kha Jishuna ili iwui vang ot akha sāmilu jihaola, Jishuli instrument sāda shinkai chang. Jishuwui eina tamkhuiki, shikhuiki kaji maningla, cho, na iwui rao thāda iwui vang ot sāmilu da ana Jishuli khuihaowa. Ithum katonga paisa hi darkar sāi. Paisa darkar kasā chi ningkachāng china morei maningmana. Kha khangamar china moreina. Achon thang Thursday thang chi Dimapurwui preinaobing rālaga athumna hāngdala, Eastern Nagaland li vālaga, chili school khisā maleilāk sāthu kida alungpashina naoshinaobing chili tamchithei school sāda. Chili athumna lairikla athumna lengshok jida. Chili pamlaga chang, khara chili pamlaga. Lairik lengkashok chili tamkachithei, ngachaili tamkachithei akha khikhala jiakha, khangamar hi ithumwui khangasungana, ithumwui yangkashina da athumna tamchithei jida. Khangamar hi ithum mikumowui yangkashina da tamchithei ji athumna. Aruiwui hili khararchanli zangda khalei yaronnao hi khangamarna kahaina a hi. Kha a hi ngamarna haoda ali ithum nemda makhuisa. Khipāna thei, a eina ithum hithāda ngateilāk kahai maningsāla. Kajipava arui yaronnao hi mi sākathatla mi maningmana. Phokaphā mila maningmana. Khali mila maningmana. Kha khangamar mangmei. Ithum khipākha mili sākathat maleimana. Khali maleimana. Chithāhaokida ithum phaida maphaningsa. Mi hipa hi ain yangakha thāda a hi ain mathālāk eina ngaklaga rarkāda khalei mida leira chila. Kha lanli a hi ngamarna haokida Jishu Khristana ali condemn sāhaowa. Varivarali makhorumla lanli khorumthuihaowa. Awui tui chi nganāyangakha, awui heiwun chi chungna ungzang haokida awui mahai khavai shim chila kharai thailaga extend sāvāra da ana khangarān sāda khaleina. Da ithumwui atamli ya thāda mi hi chungwo chunghaiakha extend sā chi khangachāna. Kha Jishu Khrista atamli ya hikathā hi mangayao jina ko. Kajipava Jishu Khristawui atamli ya lui hila chungda maleisā jina. Chieina kali kasāda khamui ahāng hi ram akhawui vang lui eina tharā, khamui ahāng tharā shokki jiakha, shimkhur tharāna share sāki jina wo. Mi akhana ahāng khani khuithuiakha mi akha hi shimkhur hi thāhaoki ji, khumhaoki ji. Mi akhana karamda khamui ahāng kathum khuithuiakha shimkhur khani hi thaichāmhaoki jina wo. Chi atamli ithumwui thāda surplus hi maleisāna wo. Chieina aruiwui Jishu Khristana chānjam hāngda khalei kashāngapa hina awui chum chi extend sāvāhaosa kakhalatpava, mi khangateiwui share chi ana khuilaga chili kharuphaoki kajina da. Chithākha shimkhur khangatei hi chāmhaoki ji, thaihaoki ji. Mili paisapali chungmeida phaninghailaga mibingli malaihao. Jihudiwui ain chi ana malaikahai, Jihudiwui ain athishurda nathum kaikhana phaningungda leira. Mā hātakha, tangkui ngalemli khalei mābing chi mahātkhuimana. Kala mā kahāt atam tharan chili māthing, kashao atam tharan chili māthing, thāda ithumna vamkhui atam tharan chi ngaleili tātungkahai chi makhuimana. Chi kachamnaobingna, kathai kachamnaobingna rākhui khavaiwui vangda haiya thāda chi. Athei shirai rongli, drakhāthei ronglila, kateokha taingasaka pura makhuimana. Kathai kachamnaobingli rākhuingasaka. Kala athei, khaorāthei kasā, drakhāthei kasā hi kakharup atam tharan chili maraka kharing ngaleili tātungkahai ngavai. Chila marutkāluimana. Kathai kachamnaobingwui vang kahai chi khangachāna. Kha aruiwui mipa hiya, chānjamli hāngda khalei mipa hiya, karupkhui serlaga awui shimli thāda namsang serai. Ana zālala kupki kaji maning. Kha ana shimli thāda ngathum pamhaokida mi kaibing hi chotki kaji kahai. Chithāhaokida Varivarana ali condemn sākahaina. Awui tui chila yangakha ishi Tangkhul eina pākha ina kasā hina, ili thik ungzanghaira, ina hithāda kharupsa. Sā i kajiwui tui mang a hi matuida lei. Chithāhaokida awui mangli Varivarana rālaga mangkhama da hānga. Bible li Varivarana mi akhali mangkhama kaho hi, hi apam hi manga. Bible li Varivarana kapi khipākhali mangkhamu mahomana. Kha apam himang hili Varivarana ali rālaga mangkhamu hoi. Lanli ningchāngna haokida. Mangkhamu hi khipā da. Mangkhamu hiya ithumwui khararchan athishurda lanli Varivara kasā. Hikathā mangkhamu hi kachithā mikhala. Masi phanrāda khalei chili machor kashopa chi mangkhamu kachithāna wo. Masi nawui maili phanrāda leikhala nana machor mashot chi, machor chi nawui maili rāluira machi. Chi mangkhamu dala. Mangkhamu hiya thingphang nana tutāra tutekra jilaga thingrongli kālaga nana tutek kaji thingphang chili pamlaga nana tutāda tuda khalei chi mangkhamuna wo. Nana tu chieina rāsam na ngaleili tātunghao kaji chi mangkhamuna. Mangkhamu hiya kongwui tara long khalong chili mazatla kha awui opposite shong kāra kajibing china wo. Mirin chi heiwun mung kaji, chibing chi mangkhamuna. Lanli karamda khaleibing hiya athum khalatta ngakak thihaowa. Africa ngaleiliya nayong hi chunghaida athumna tukhuira jiakha, ham alungli nayongna ningchāngmeithui kaji athei hi sanghaina. Chieina hamwui akhung chi kateokha teokhamei apāng zangshap, nayongwui apāng zangshap chi, tara zangshap chi sanga, alung chili ana ningchāng athei chi kahai, athei chi kahaina. Chieina nayongbing china rālaga athei chi pāng eina zangkhuihaora. Laga aruiya athei chi pāng eina zangkhuiakha apāng hi kha hakhaola chang. Khuishok kaji kha aruiwui khikhala chi akhung chi kateohaoda makhuishokpailu kaji apāng hi thāda panhao kajina chang. Chieina mi kharā atam tharan chilila athei chi singpop kahai, singkhui kahai chi machihongailui chi. Karamhaida chili singpam kahai. Chieina sākharengpa kharā atam tharan chilila hithāda chi singpam shonhaoda sākharengpa china ali pailāk eina tukhuihao kajina. Aja ana singda khalei athei chi ana chihoiakha awui pāng chi thāda thāda shokpai kahaina chang. Ithum mi kachungkhala chithāi chang, lanpali ithumpana number one sāthuihaida lanli makahaolu kaji maningmana ko. Lan hila kaphā akhana chang. Kha lanli singtithaikhuida asam, kula kachi kharā atam tharan chili pāng makhuishokrarla kula kachi china ithumli ngaphankhuihai, ngaphankhuihai kajina. Khikhalali khararchanli zangda khalei, nali Varivarana somida khalei chi safe masālu kajila maningmana. Kajipava Josephnala Egypt li pamda khalei atam tharan chili heiwun chi kum shiniwui vang ana kharapdala. Safe kasā hi kaphāna. Kha lanli nana karamna kahai, ngamarna kahai, lanli Varivarana da khuikahai hi, hina kasakna wo. Ithumwui ngachailila thāda chikathā papamda leira. Lei papamda leira. Ithum Bangalore li pamda leilakha, ithum katongkha, ithum tamngarum khangai, sāngarum kapai hiya kaphā chi tamngarum khangai china wo. Bangalore li pamlaga, shimlunglaga, chakshihaowa kaji chi masāngasakngai china. Bangalore li theologian kachungkha leida lei, khararnao kachungkha leida lei, theological college kachungkha leida lei. Chieina at least hili pamda leilaga khamathā chi tamkakhui phai. Ojā Ngatangmi aya, ini aya, ngasotnao akhali vālaga ana hānga. Ngasotnaopa china, ya, hili business sāda leisā china, awui partner akhali khangarāina. Kha partner pa chi Tangkhulnaopa chi shimunglaga, ganja lei ungsāthui kahai. Chieina ana kathākahai khala, lan chi khamathā pong eina marāthuida, kathākahai la da ngahānkha ngasotnaopa china, paisa singngai kaji madala. Paisa chi kharāwui, kachiwui eina kharā china question maningluimana. Kha iwui pāngli paisa lei kaji madala da hānga chi. Paisali ithumna ngamarna kahai, kala paisali ithumwui akhava sāngasak kahai hi, hina kachot akhana. Ishiwui Vareshili themlāk kahai Augustine da khalei, ina hānglui hānglui da khalei. Varivarana lumashanda Vareshibing hili, zingkum 1000wui lung hili, themlāk kahai akha va chihora, chihora ji. Kharewui zingkum 1000 chili, themlāk kahai chihokharā chili Augustine hoi. Chieina 1100 thuilaga 2000 eina tangda chihokharā pa mipa chili Aquinas hoi. Aruiya 2000 eina phoklaga 3000 vāshungda khipā chihorani khala matheiranga, kathem khipā chihorani khala matheimana. Kha khare zingkum 1000wui chili themlāk kahaiya, Vareshiwuili themlāk kahai pa chi Augustine kahona. Augustine na hithāda tamchitheida lei. Varivarana mikumoli khani miya. Mikumo miya, lan miya. Mikumoliya leishikhavai, lanliya shichinkhavai mi ji. Morei hi khikhala jiakha, hi khani hi confuse kasā atam tharan chili, hi khani hi ngachei kaji atam tharan chili morei rāshoka ji. Mikumoli maleishila lanli leishithuihai. Or ot mikahai chi mashichinla mikumoli shichinthuihai. Thākha morei rāshoka ji. Varivarana ningkachāng pava, mikumoli leishilu, ot mihaida khalei chi shichinlu kajina wo. Kha ithumna mikumoli shichinthuihai, lanli leishithuihaiakha morei chi kharāna ithumwui mirin hili. Reverend Rimai, UBC wui pastor Ukhrulli, ana Chennaili ini meeting samphangli kahāng lei. UBC hi run kasā hi kashāng khangam kharena run kasā maningmana. Mina yangakha church hānghaokida, yo, officer bingna mida leira chang da phaninga hānga. Ana hāngda officer bingna khami hi machungmana ji. UBC wui main income hi kachichāna rākhala jiakha, shongfali hana han yorda khaleibing ji. Athumwui thanksgiving eina. Luili vālaga khai phākhuilaga ungyorda khalei chibingwui eina. Kala kharali vālaga, thingna phākhuilaga ungyorlaga thanksgiving khami chi. China chungmei ji. Ana hāngda rameinaowui contribution hi UBC li chungmeithui ji. Ithumwui church hi, ithumwui khayangli thāda khangam kharena run ngasā thāda katheina. Ai khalei leida leira kaikhala. Kha kachungchangva individual, ordinary individual mibingwui khangachon eina rāda khaleina. Chinala phāmeiya. Kashāngnaobingna church control sāra kaji hi lamung tāpapamana. Chieina ithum kathā ordinary mibingna church li kasā hi phāmei. Ithum makaramla kha kateoteoda samphangda khalei chi, shichinda khalei chi. Ithum chithāna phāmei. Ithum ngalon ngarok haiakha ot hi mangā vāmei. Achon tangwui Thursday wui meeting chi, nathum makharā kaikhalei kha khararchan ina kateokha repeat sāmiluihaoga. Eastern Nagaland li ishiwui alungpashi K eina IM kaikashok atam tharan chili, kaishok tatra atam tharan chili, kathānabing, Tangkhulnaowui kathānabing hi kharali yongzat thakre atam tharan chili, phazā khavaila mang khavaila maleila chotlāk eina zatsai zathummi. Chieina, zimiksho 27 jihaida ina kaphaning manguiakha, 27 chila 28 khala. Phakazāla maphazā, mang khavaila maleilaga ngathum zat, atam manglā kare kathā shimān, karan shimān khala matheilaga zat atam tharan chili, Ojā Atemshi apreiushina, aruiwui seina kokta tin kateopa chi, condensed milk. Chili khaiwonla kathum, khaiwonla hi thāda hiriri mama lang. Khaiwonla kathum hānglaga khuirāmei ji. Chieina darkar leida khalei kathum, mi kathum china shairanu da. Chieina mi kathum chi khipākhala jiakha avākhar, apreiva kazā sāhaokida a, kala thikahaipa chi khipākhala da ojā maphingraida arui, ha? Isaac, maningmana, Phungchampa chi jide. Aming hāngwo. Chili, raili thisangkahaina. Kathāna kajang. Ashi kathumli mi ji. Khaiwonla kathum ji jang. Ngalonakha ithumwui leikashi hila chungmeiya. Ithumwui manglārin hila mangā vāmei, ngalonakha. Kha imangna singrapamra jiakha suitāmei. Chānjam akha, ina haiakha mamayāsang, Kha ina mili ngalonakha chungmeida kashok hi khikhala? Ringkaphā hi, ringkaphā hi dala. Ringkaphā hi namangna singpamhaiakha mamayāsang jila, mamataisang jila. Kha nana mili ngalonhaiakha mataimei jila. Na birthday sāra jiakha namang thāda room li pamakha ringkaphā chi namangna experience sādala. Kha birthday sāhaora kho aja ngasotnaobing rālu, phazāsei jiakha ngasotnaobing akha rākha akha chungmei. Khani rākha khani chungsangmei, kathum rākha kathum chungsangmei. Ringkaphā hi khamathāna share sākha chungsangmei. Ithumwui lan hila share sākha chungsangmei chi. Kum chishat shuk mamangli US li research sākahaina, athumna research sāda conclusion hi khikhala jiakha, iwui lan hi, nawui lan hi share sākha, nawui lanna chungsangmei, chimang maningla society wui, khawui, ramungwui lan chila chungsangmei jida. Chieina ana arui ina nathumli thāda hānghaokida, nathumwui wuklungli selfish sālāk eina i lan chungngai, chieina i share sāhaokida sālu kaji maningmana, chithākha mamashungthura, share nawui ningli pa chang. Kha nawui wuklung eina tharlāk eina shoklaga, lanli maleishila, lan china nawui akpa masāla share sāda leiakha, chi khamathā khalei. Okathuili shānglāk kahai Aristotle Onassis da chang. John Kennedy wui apreiva, John Kennedy kaptat kahai thili apreivana, kakhane, ali vāluiya. Arui Aristotle Onassis hi okathuili shānglāk kahai jahazwui business kasā mina chang. A kathi atam tharan chili, ngasotnaobing awui kathiwui service atam tharan chili ngasotnao khani khararchan sāi chi. Akhana, akhali ngahāna chi. Paisa chungnao ma hi chang, thāda Manipur, Nagaland, lo kashap mina chang. Da, a kayākha khuivāda leira chang, thikahai thili chang, a kayākha lan khuivāda leira chang, da ngasotnao akhana, ngasotnao akhali ngahāna chi. Chieina akhapa china, khikha makhuivāmana. Katonga hili hailaga a zatthuihaowa na. Lan hiya ithumna makhuivāpaimana wo, hili haowa jina. Chieina ithumna hili thāda khuikazā pamda madarkar jina. Lan hi ithum ningkachāng chi pera maleimana. Kha lan hina ithumli control masāphalungra. Lan hina ithumwui Proho masāphalungra, Varivarā masāphalungra. Khikhala, lan hina ithumli singthuihaiakha, ithum maliphaowa. Ithumna lanli singi jina. Lanpana ithumli kasingpa maningla yang, ithumpana lanli singi jina. Chithākha mirin hi ungta jina. Example sāda gari hi. Gari hi thao kathei makathao hi kathāda theikhala jiakha, nana garili control sāhaiakha, na thaothei jila. Kha garina nali control sāda leihaiakha, mathaothei jila chi. Ang, ithum cycle thaoda khalei atam theidala, tamda khalei atam tharan chili, ina cycle hi control sāda khalei eina tangda va, i matātungki jila. Kha cycle china ili control sākhaleoda i tātunglaga i sāzapai jila. Lanla chithā jina. Lanli nana control sāda khalei eina tangda phālāk kahaina. Kha lanna nali control sāhaiakha, chili sakhai rākahaina. Ithum khipāli yanglaga ngayin khavai, khipāli yanglaga Proho sāda leikhala? Jishu Khristana hānga, otphun kharitda kaphungbing ili rālaga ngasāmkhuilu da. Ili rālaga, a mashāli rālaga, lanli maningla chang, khangam khareipali maningla, kha Varivarāli rālaga ngasāmkhuilu da hāngda lei. Ajawui chānjam hina ithumli hāngkahāngpava, ithumna okathuili darkar sāda khalei hi lan maningmana, lanna kasā sāi, kha Varivarā sāda maningmana chang. Kha ithumna darkar sāda khalei Varivarā manga kajina wo, okathuili darkar sāda khalei, ha? Khangatei maningmana. Arui atam hili, ithumli kharinga khamui Varivarāna mikahai chi ithum hili shaingarumra. Hi shaikhangarum eina ithumna yarui mangāli kala Varivarā mangāli hāngchitheisa. Khi hāngchitheisa? Varivarā, namangna iwui vang shapai. I paisāli makhorummana. I pangshapli makhorummana. Kha Varivarāli khorum kho, namangna shapai kaji kachithei sāda, ithum saikora arui atam hili Lord's Supper hi khuingarumsa. Lord's Supper li ngachon kajibingwui china mangāli kharā mihaoranu.